entretués, je le sais. Que la guerre s'en est allée cette nuit, en laissant dans la poussière les cadavres de nos frères entretués, je le sais, rien d'autre. Donc tu ne sais rien. Je t'ai mené ici pour te dire seule à seule la chose, l'impossible. Créon dit que des deux frères, l'un sera enterré et l'autre non. Que l'âme d'Éthéocle a droit aux funérailles et que le corps de Polynice restera à puer et pourrir. Voilà ce que dit Créon, le grand Créon. Et il va venir ici, dans l'instant, proclamer son décret, ordre de plier sous l'ordre. Et quel ordre va-t-il donner? Lapidation pour le rebelle, qu'on tue à coups de pierre qui n'obéira pas. Ordre à toi et à moi. À moi, entends-tu? Mais quoi, Antigone? Que veux-tu? Veux-tu m'aider à porter le corps de ton frère? Tu es folle, tu ne vas pas L'enterrer? Si. Mais c'est interdit. Mais il est ton frère, tu n'y peux rien. Moi, je ne trahis pas mon frère. Mais offenser la loi. Mais offenser un mort. Antigone, ne vois-tu pas que tu vas ajouter un malheur à nos malheurs sans nombre? Oublies-tu que ton père a tué son propre père, qu'il a épousé sa propre mère, et que pour ne plus voir l'horreur qu'il était à lui-même, il s'est arraché les yeux de ses propres mains? Oublies-tu que celle qui était et sa mère et sa femme s'est pendue? Oublies-tu qu'hier ton frère a tué son frère qui l'a tué, mort sur mort, douleur sur douleur? Et maintenant, nous les dernières, faut-il que nous mourions pour avoir enfreint la loi? Nous sommes seules les femmes contre un pouvoir d'homme. Obéir est notre lot. Ils nous pardonneront nos morts de ne pas pouvoir l'impossible. Sois donc ce que tu veux être. Moi, je vais enterrer Polynice. S'il me faut mourir, d'obéir aux lois de l'amour, alors ma mort sera belle. Criminelle à vos yeux, mais criminelle par amour. Tu es folle, tu veux l'impossible. Oui, je le veux. Laisse-moi folle aller à ma folie. Je vais mourir, oui, mais sans honte. Citoyens, chers amis, après les terribles événements qui ont bouleversé notre cité, après la peine et le tourment, voici notre cité fermement rétablie dans sa force et son droit. Et puisque des deux frères qui prétendaient au trône, aucun n'a survécu au combat fratricide, c'est à Créon désormais, leurs plus proches parents, d'exercer le pouvoir. Je le ferai, croyez-moi, fermement. Certes, me direz-vous à bon droit, on ne sait rien d'un homme, ni de ses intentions, ni de sa force d'âme, tant qu'il n'a pas affronté l'épreuve du pouvoir, et tant qu'on n'a pas mesuré, par les lois qui promulguent, la force de sa conviction. Nous décrétons donc aujourd'hui ceci concernant les deux fils d'Édipe. Nous ordonnons qu'Éthéocle, brave parmi les braves, mort au combat pour sa cité, soit mis au tombeau sous les acclamations du peuple. Nous ordonnons que Polynice, lâche parmi les lâches, revenu d'exil traître à sa patrie, soit privé de tombeau. Nous interdisons qu'on l'honore, nous interdisons qu'on le pleure, qu'on jette son cadavre aux chiens, que sa chair pue sous le soleil. Telle est ma loi. Ce sera la mort pour qui se rebelle. Je suis là, advienne que pourra. J'ai peu à dire, mais je vais le dire. Eh bien, dis, allons. Oui, mais ce n'est pas moi qui l'ai fait. Moi, je n'ai rien fait. J'ai même pas vu qui l'a fait. Faudrait vraiment pas que ça retombe sur moi. Assez, c'est assez. Vas-tu parler enfin? D'accord, je parle. Quelqu'un a enterré le cadavre.
Enfin, il a jeté de la poussière partout dessus. Et même, il a fait des rites, des honneurs et tout ça. Mais j'ai nettoyé le corps de sa terre. Chose puante. Qui a osé? Qui a fait ça? Je ne sais pas. On ne sait pas. Aucune trace. Il y en a dans le peuple qui parlent contre moi, qui refusent ma loi, en veulent à mon pouvoir, complotent dans mon dos. Mais il ne sera pas dit que l'auteur d'un tel forfait s'en sorte impunément. Si tu ne trouves pas le coupable, tu le paieras de ta vie. C'est assez. Le coupable ou la mort. Antigone, regarde-moi, Antigone. Tu connaissais l'interdiction que j'avais donnée? Oui, Et tu as osé enfreindre ma loi. oui. Cette loi n'est que la tienne. C'est une loi d'homme. Nous obéissons à une loi plus grande. La loi de ceux qui aiment. Nous ne craignons pas de te désobéir. Nous craignons de trahir ce que notre cœur sait juste. Je vais mourir, oui. La belle affaire. La mort, crois-moi, me sera légère. Elle moque notre pouvoir. C'est trop d'orgueil. Elle aura, oui, la mort qu'elle mérite. Infamante, comme sa sœur, sa complice, assurément. Tu veux ma mort? Tue-moi. Que veux-tu de plus? Rien. Ta mort me suffit. Alors pourquoi tarder? À moi me suffit d'avoir montré à tous ce qu'aimer veut dire. Tu es bien seule à penser de la sorte. C'est le contraire. Tous pensent comme moi. S'ils se taisent devant toi, c'est qu'ils ont peur. Et même si c'était vrai, seul contre tous, je referais ce que j'ai fait pour mon frère. Tu parles toujours de ton frère. Mais que fais-tu de l'autre? N'as-tu pas deux frères? Ces histoires de trahison, de rivalité, de pouvoir, ce sont des querelles de vivants. Tout est égal chez les morts. Eh bien, meurs donc pour l'amour. Nous ne supportons plus ton insolence. Et tu es femme. Tu oublies que tu n'es qu'une femme. Femme et insolente. C'est une double insolence. Voici Ismène. Ismène, la sœur aimante. Je l'avoue, je dis comme ma sœur. J'ai pris ma part du crime. Non, Ismène, non, je ne veux pas de ce mensonge. Elle n'a rien fait, Créon, j'ai agi seule. Peu importe à présent. Je veux mourir à tes côtés. Non, tu ne mérites pas cette mort. Tu n'as rien fait. Ma mort suffit. Mais je t'aime, Antigone. Je veux porter avec toi ton malheur. C'est trop tard. L'amour veut des actes, non des paroles. Et tu n'as pas agi quand il fallait agir. Vis donc. Pourquoi es-tu si dur? Parce que je suis vraie. Vis, je ne t'en veux pas. Allons, Ismène. Vis. Vis toi, au moins. Tu es trop jeune pour mourir. Tu t'es mise toi-même dans le malheur. Non. Le malheur d'Antigone est le mien. Ne parle plus d'Antigone. Antigone n'existe plus. Et ton fils? Tu as oublié que tu vas tuer la fiancée de ton fils? Qu'il y a d'autres femmes.
Mais il aime Antigone. C'est elle qui l'a choisi. Comme tu insultes leur amour. Assez avec ces histoires. Donc c'est décidé, elle va mourir. Oui, aujourd'hui même. Et toi avec. Voici ton jeune fils Créon. Oh, ce visage défait. C'est sûr, il porte la mort d'Antigone dans son cœur. Que va-t-il te dire? Et que peux-tu lui dire? Nous allons voir. Alors, garçon, tu sais ce qu'il en est. J'espère que cet œil sombre n'est pas pour moi, et que tu aimes toujours ton père comme un fils doit le faire. Quoi que fasse ton père. Je suis ton fils. Je t'ai toujours obéi et je t'obéirai. Aucun mariage, bien sûr, ne vaut la confiance d'un père. C'est bien parlé. C'est ainsi que je te veux, mon fils. L'obéissance au cœur. Rien de pire qu'un enfant rebelle pour le plaisir d'une femme. Oublie cette pauvre fille. Elle a osé se dresser devant moi. Je suis le chef de la cité. Ma loi, désormais, est la loi. Je ne peux tolérer ni qu'on y manque, ni qu'on la conteste. C'est simple. On doit m'obéir en tout. Sinon, c'est l'anarchie. Que chacun obéisse, c'est ainsi que j'entends assumer mon pouvoir. Et il faudrait que je recule devant une femme. Tu as le savoir et l'expérience que je n'ai pas. Mais il y a une chose que je sais, c'est que beaucoup pensent autrement. Devant toi, tout le monde dit comme toi, on t'approuve. Mais moi, j'entends ce qui se dit dans l'ombre. Sache que, partout dans la ville, on se désole sur le sort d'Antigone. Alors, écoute-moi, père. Tu n'es pas celui qui sait tout. Certes, je l'ai cru un jour, mais j'ai aujourd'hui assez grandi pour savoir que cet homme n'existe pas. Écoute ton fils Créon. Il parle vrai. Et toi, Aymon, écoute ton père, il n'a pas tort non plus. Quoi? Me faire la morale à moi? Je suis jeune, oui, et je prouve que la sagesse n'attend pas le nombre des années. Sage. C'est être sage que d'encourager le désordre. Mais si l'ordre est injuste, le désordre a raison. Antigone aurait raison dans son crime. C'est ce que pense le peuple de Thèbes. Le peuple. Je me ferai commander par le peuple. Ce n'est pas moi qui gouverne. Mais le pays ne t'appartient pas. Un pays n'est jamais la propriété d'un seul. Un pays n'appartient pas à son chef. Tu as perdu la tête. Tout ça pour une femme. L'amour. Voilà. Voilà. Tu es devenu l'esclave de l'amour. Et toi, de ton orgueil. Jamais tu n'épouseras Antigone. Si tu la tues, il y aura un autre mort. Tu me menaces. Je ne menace pas. Je dis les conséquences. Jamais, jamais je ne verrai mourir Antigone. Et toi, regarde-moi, car tu as vu ton fils pour la dernière fois. Reste seul avec ta folie. Nous allons l'envoyer loin, très loin. On l'enfermera dans la pierre, dans un trou d'ombre, où elle conversera à loisir avec les morts, puisqu'elle aime tant les morts. Donnons-lui la mort sans la tuer. Méfions-nous du peuple, qui a tôt fait de voir dans l'obstiné un héros, et dans l'entêtement du courage. Nous aurons du moins les mains propres. Tu veux tuer Ismène aussi ? Ismène, non. Ce n'est pas la peine. Allez, ma volonté est faite.
Ami, voici le temps des larmes, qui a un cœur qu'il pleure. Voici Antigone, la si jeune Antigone, qui s'avance vers sa mort. Oui, je vais à ma mort. Je l'ai voulu, je la veux. Mais comme il est dur le chemin vers ma mort. Voyez l'indignité qui m'est faite. Voyez comme Créon est parjure à sa propre loi. N'avait-il pas promis aux rebelles le supplice sur la place publique? Il me devait cette mort-là. Il me devait une mort véritable, que je meure droite et fière sur la place publique. Et il me fait jeter dans l'ombre. Ah, comme il est dur le chemin vers ma mort. Ah, comme j'aime la vie sous le soleil du jour et le sourire des monts. Comme j'aime le chant des noces et comme je voulais dormir dans les draps défaits de l'amour. Je meurs vivante. Trop vivante. Je meurs seule. Je vais mourir seule dans un trou de pierre. Je n'écoute que mon cœur. L'amour est ma loi. J'irai seule. Seule pour toujours. Le pli froid de la pierre. C'est donc la chambre nuptiale que tu m'offres. Pourquoi m'obstiner? Non, je ne regrette rien. Oui, je regrette la vie et le sourire des monts. Je regrette le soleil des matins et l'air immense de midi, le chant des sources dans la nuit. Et je pleure sur les enfants que je n'aurai pas, mais je ne regrette rien de ce que j'ai fait. J'espère pour toi, Créon, que les dieux approuvent ta cruauté. Elle pourrait bien, sinon, se retourner contre toi. Encore là, à se plaindre. Lamentation, supplication, imprécation. Si vous l'écoutez, elle n'en finira jamais. Les martyrs sont bavards, on dirait. Qu'elle meure, ou qu'elle vive éternellement sa vie d'ensevelie. J'ai vu dans les présages les signes terribles. J'ai entendu, venu d'en haut, cris stridents déchirant le ciel, une clameur d'oiseaux en furie. Les oiseaux, nus et sauvages, les oiseaux, dans une affreuse démence, s'entretuaient, comme saisis soudain de cette haine exaspérée qui n'appartient qu'aux hommes. Aussitôt, je fais un sacrifice sur l'autel des augures. Nulle flamme ne se lève. La bile noire se répand sur la pierre. Et les os, sans brûler, se montrent nus. Cela dit trop le mal qui, par ta faute, Créon, frappe la cité, souillée du cadavre de Polynice, dont les bêtes errantes traînent les lombeaux jusqu'à nos portes. Et les oiseaux, repus de la chair du mort, crient sur nos têtes la malédiction. Considère donc ton erreur. Tout homme n'est coupable que de persister dans sa faute. Ne t'entête pas, pardonne aux morts. Pourquoi t'obstiner à retuer un mort? Hélas, quand les hommes comprendront-ils que la sagesse est le plus grand des biens? Aujourd'hui même, un vivant né de toi épousera sa mort, rançon de ta colère aveugle. Tu croyais impunément refuser à un mort le droit sacré du tombeau. Tu croyais impunément enfermer une âme vivante dans son tombeau de pierre. C'est violer toutes les lois humaines. Bientôt, les murs de ton palais retentiront des cris du désespoir et des chants noirs du deuil.
douleur. Un malheur précède un bonheur qu'un malheur abat. Eh bien voilà qu'en un jour, tout, bonheur, richesse et pouvoir, il perd tout dans l'abîme que son pas a ouvert. Bonheur, richesse et pouvoir. Tout ce sang sur ses mains sont tous morts. Aimon est mort. Tout ce sang sur ses mains. Je te dirai tout. Je te dirai ce que tu sais déjà. Car le cœur comprend plus vite le malheur que les oreilles n'entendent les mots qui le disent. Aimon et nous sommes d'abord allés auprès du corps de Polynice. Ils sont tous morts. Nous sommes d'abord allés auprès du corps de Polynice, ce qui restait du corps dévoré par les chiens. Puis nous brûlons le cadavre mutilé. Dévoré par les chiens, donnons enfin aux cendres du mort la tombe de terre qu'il lui fallait. Je te dirai tout. Lorsque de la caverne profonde où on avait enfermé Antigone avec sa mort, nous entendons aux lois monter des plaintes, des cris déchirés, déchirants de la douleur extrême. Antigone était là. Nous entendons aux lois monter dans les plaintes. Antigone était là, pendue. Et contre elle, la serrant éperdument dans ses bras, pleurant comme pleure le désespoir, le jeune Aimon, hurlant son chagrin et maudissant son père, Il tombe contre lui sa rage désespérée et enfonce la lame dans sa poitrine, puis vacillant dans une ultime étreinte, serre contre lui le corps de la jeune morte, et vient poser sur ses lèvres blanches un baiser de sang, scellant dans la mort leur union éternelle. Ô noces de sang, qui disent le prix payé de la folie humaine. Serre contre lui le corps de la jeune morte. Et rien, pas un cri, pas une larme d'Eurydice, pas un cri, c'est pire peut-être. Ou bien ne pas donner sa douleur en spectacle. Souvent les grands malheurs se cachent. Ce silence fait peur, ce silence qui est plus qu'un cri. Aimon est mort. Ta femme est morte, scellant dans la mort leur union éternelle. En te maudissant, Créon, Déchirant de la douleur extrême. elle a enfoncé un poignard dans son cœur, maudissant toi, l'assassin de ses fils. Ta femme est morte, elle s'est tuée. Elle est morte, la mère de l'enfant mort. Elle a enfoncé un poignard dans son cœur, en te maudissant, Créon, en maudissant toi, l'assassin de ses fils.